A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux tin deic douc nyei jauv, gorngv taux Ziouv ganh aengx daaih gorngv nzunc ninh laengz nyei ngaengc waac. Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv, baeng mingh ciev nzuonx. Baeng mingh ciev nzuonx se hnangv jangx mbuo ndorqc ga'naaiv nor, baeng baeng mingh dangh liuz aengx ciev ciev nzuonx daaih liuz, funx mingh funx daaih nyungc waac. Hnangv jangx gorngv baeng mingh ciev nzuonx daaih dongh wuov nqanx jauv. Fai maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv, se gorngv yie zoux mv nzong ndeic nor, ndau gauh yaauc, duqv mbiauh-hmeiv gauh camv. Mv baac nziex maaih mienh gorngv, ndau yaauc nyei, mbiauh-hmeiv duqv camv nyei, mv baac meih oix zuqc aengx cingv gong-mienh, meih oix zuqc aengx ndortv you-zinh lo haaix daaih bienh daaih tor. Se gorngv hnangv nor nor, ndeic go jiex ndaangc. Liuz aeqv, maaih nzong fatv nyei, mv gunv mbuo mangc daaih ndau mv nangc yaauc, duqv nangc camv, mv baac mbuo mv zuqc cingv mienh yaac mv zuqc mingh go nyei tor. Liuz nor funx mingh funx daaih nor, nziex fih hnangv nyei mv bei se baeng mingh ciev nzuonx, dongh meih gorngv yaauc nyei mv baac meih zuqc njiec buonv camv. Caux jienv gorngv mv nangc yaauc mv baac mv zuqc njiec buonv camv liuz yaac duqv nyei nor, nziex mv haih gorngv ndau longx nyei duqv gauh camv. Ndau longx mv baac funx daaih nor nziex haih duqv ndongc waac ndau mv nangc yaauc wuov nzong mv bei. Mbuo mienh se daaih gorngv baeng mingh ciev nzuonx nor, nziex daaih dongh wuov fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh duqv gauh camv fai gauh zoqc orqc, fih hnangv nyei nyungc eix leiz oc. Mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. O weic Tin-Hungh nyei dorn, mbuo mienh muoz fai horc, jauv yaac gorngv duqv daaih buangh doic. Gauh mbuo nyei Njoux Ziouv nyei oix, mbuo cingx daaih lomh nzoih duqv gapv doic daaih baaux nzung. Daaih buatc mbuo zuangx gorx-youz, mbuo za'gengh njien-youh, oix longc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Aengx daaih ceng Njoux Ziouv cuotv yungz, cuotv seix daaih zoux hungh, yiem lungh ndiev taux Mbetc^le^hem. Daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux, mbuo dauh dauh njien-youh, duqv njoux weic Ziouv nyei en. Tov Zaangc Diex ninh zuqc korv-lienh, tov Ziouv en bun mbuo, tengx mbuo hnyouv ziouc baengh orn. Maaih zanc ninh aengx daaih taux, siou nzengc mbuo dauh dauh, duqv yietc jauv mingh wuov tin-guoqv. Ziouv laengz ziangx ninh maiv guangc mbuo, ninh maiv zeiz gorngv nduoh tin-dorngh guoqv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux tin deic douh nyei jauv. Apc^laam nyei maengc jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux ninh nyei fun, Lotv, se ginv ndau longx nyei dorngx, liuz ziouc guangc jienv ninh baeqv yiem wuov liuz ninh ganh mingh. Ninh mingh yiem nitv So^ndom Zingh nyei dorngx. Liuz mv baac nqa'haav maaih ziex norm guoqv mborqv jaax daaih, hungh diex caangv nzengc So^ndom Zingh nyei ga'naaiv caux jienv mienh. Liemh Lotv mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc caangv mingh nzengc. Apc^laam muangx haiz, ninh ziouc liemh zeih diuc nzoih haih mborqv jaax nyei m'jangc dorn caux jienv ninh cuotv mingh liuz aeqv, mingh caangv taux ninh nyei fun caux jienv ninh ga'naaiv yietc zungv nzuonx nzengc daaih. Weic Apc^laam maiv nipc win, maiv nouz ninh nyei fun, dongh ninh nyei fun duqv ginv ndau ndaangc yaac ginv longx jiex nyei, guangc jienv ninh mingh, ninh laengz tengx. Ninh nyei fun mingh liuz, Ziouv yaac daaih mbuox ninh gorngv, Meih cuotv ga'nyiec mingh mangc gaax. Dongh meih mangc duqv buatc nyei, dongh meih yietc mueic mangc jienv deix ndau yietc zungv naaiv, yie oix bun meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv duqv nzipc. Liuz ih zanc Ziouv yaac fih hnangv nyei aengx daaih dongh deix waac aengx daaih caux ninh gorngv nzunc, aengx daaih haaix jangx aengx paanh pei nzunc, aengx bun ninh hiuv duqv gorngv, Yie mv guangc meih. Yie caux meih laengz nyei waac oix yietc liuz yiem. Liuz yie yaac mv bungx guangc, mv bungx ndortv yie laengz nyei waac. Tin-Hungh ganh aengx daaih gorngv nzunc. Apc^laam ninh yiem nyei ziangh hoc ninh maaih nouh camv nyei, maaih dauh dongh waac caux ninh yiem da'lauh aqv, yiem ninh biauv cuotv seix daaih nyei bou. Dongh naaiv dauh se dongh wuov ninh bungx hnyouv jiex, zorqv ziex nyungc gong, dongh wuov jienv nyei gong bun ninh tengx zoux, tengx liuc leiz. Ninh yaac za'gengh haih liuc leiz duqv yaauc. Ninh ga'laaic zoux gorngv dongh naaiv dauh oix duqv nzipc ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Yiem naaiv mbuo muangx gaax Ziouv caux Apc^laam gorngv waac ninh hnangv daaih nor gorngv. Ninh gorngv deix sic jiex liuz, nqa'haav Apc^laam buatc laauc yaangh nyei sic cuotv daaih oc, yaac haiz Ziouv gorngv mbuox ninh gorngv, Apc^laam aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Yie zoux meih nyei torngv-baaih beu jienv meih. Meih oix duqv domh zingh nyeic. Ziouv oix bun domh zingh nyeic Apc^laam. Apc^laam gorngv, Ziouv Tin-Hungh aah! Meih oix bun haaix nyungc ga'naaiv zingh nyeic yie? Yie liemh maiv maaih yietc dauh fu'jueiv, kungx maaih Ndaa^matv^gatc Zingh nyei E^li^ye^se duqv nzipc yie nyei jaa-dingh. Dongh dauh se yiem ninh nyei biauv cuotv seix daaih nyei mienh. Ninh ga'laaic dongh dauh oix duqv nzipc ninh jaa-dingh jaa-ndiev. Meih maiv bun yietc dauh fu'jueiv yie, kungx maaih yietc dauh yiem yie nyei biauv yungz daaih nyei bou duqv nzipc yie nyei jaa-dingh hnangv. Apc^laam hnamv nyei jauv ganh nyungc, Ziouv gorngv se gorngv taux ganh nyungc. Apc^laam ga'laaic zoux gorngv Ziouv gorngv ninh oix bun ninh nyei zeiv-fun duqv nzipc Ziouv nyei fuqv. Ninh ga'laaic zoux dongh wuov dauh bou mv bei, dongh yiem ninh biauv cuotv seix daaih wuov dauh. Mv baac Apc^laam haiz Ziouv gorngv mbuox ninh, Wuov dauh se mv zeiz nzipc meih jaa-dingh nyei lorqc. Meih ganh nyei cien dorn oix duqv nzipc. Naaiv Ziouv ganh gorngv mbuox ninh oc. Ziouv ziouc dorh Apc^laam cuotv gaengh ka'ndau. Ninh gorngv, Mangc gu'nguaaic lungh, meih saauv duqv hleix nzengc nyei nor, saauv mangc maah! Meih zungv oix maaih zeiv-fun ndongc naaiv camv. Jangx duqv nyei fai? Jiex daaih yaac maaih gorngv jiex gorngv taux Tin-Hungh zanc-zanc dorh gu'nguaaic lungh nyei hleix caux ga'ndiev koiv-hlen nyei sai-ziou dorh daaih mbuox Apc^laam, Meih gunv saauv, meih nyei zeiv-fun oix ndongc naaiv deix ga'naaiv camv. Apc^laam yaac mv bieqc hnyouv, mv hiuv nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv Apc^laam sienx Ziouv. Weic ninh sienx Ziouv, Ziouv ziouc funx Apc^laam caux ninh horpc hnyouv. Mbuo baamh mienh mv haih bieqc hnyouv nzengc. Mbuo baamh mienh mv haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei hnyouv, yaac mv haih hiuv duqv nzengc dauh lungh ndau nyei Ziouv. Se gorngv mbuo funx gorngv, Yie oix zuqc hoqc hiuv nzengc, yie oix zuqc bieqc hnyouv nzengc, yie oix zuqc nyungc-nyungc zungv mengh baeqc nzengc yie daaih manc-manc sienx. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo mv seix mienh mbuo maiv haih sienx. Liuz aengx maaih yietc nyungc se, se gorngv mbuo haih dorh Ziouv daaih hoqc hiuv fai buatc taux mengh baeqc nzengc nor, wuov dauh Ziouv se maiv hnangv Ziouv aqv. Ninh hnangv yietc nyungc ga'naaiv, dongh wuov mbuo haih daaih zaah mangc ninh, haih daaih hoqc ninh, hiuv gorngv ninh hnangv haaix hnangv haaix. Dongh naaiv nor bun cing gorngv dauh Ziouv sienx maiv lamh longc. Mv baac dauh Ziouv mbuo mv hiuv nzengc, mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mbuo hiuv maiv toux, mv baac mbuo sienx, Ziouv ziouc a'hneiv mbuo. Yesu ninh ganh gorngv, Haaix dauh mv buatc yie mv baac sienx yie, wuov dauh ziouc maaih orn-lorqc aqv. Naaiv benx zien nyei, Ziouv gorngv nyei waac zien, mv zeiz la'guaih gorngv. Ziouv aengx gorngv mbuox Apc^laam gorngv, Yie se Ziouv, dongh dorh meih cuotv Ken^ndie Deic-Bung nyei U^aa Zingh, weic zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih nzipc. Apc^laam naaic, Ziouv Tin-Hungh aah! Yie hnangv haaix nor hiuv dingc yie duqv nzipc naaiv norm deic-bung? Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih mv hiuv dingc nor, meih gunv zorqv 3 hnyangx nyei yangh ngongh caux jienv 3 hnyangx nyei yungh nyeiz, caux 3 hnyangx nyei ba'gi yungh gouv, caux norm norqc nqo, caux norm baeqc gopv lunx nyei daaih bun yie. Apc^laam ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zorqv daaih. Yietc zungv saeng-kuv ninh paaix zoux i maengx, norqc se faix nyei mv zuqc piqv. Liuz dongh naaic muonz Ziouv hinc cuotv daaih caux ninh laengz jiex ngaengc waac. Dongh naaiv muonz Ziouv oix mbuox Apc^laam gorngv, Yie caux meih laengz haaix nyungc waac yie zungv oix ei jienv zoux nzengc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei fun-faqv yietc zungv oix zuqc cuotv mingh yiem ganh norm guoqv. Wuov norm guoqv nyei mienh oix hoic ninh mbuo zoux nouh gauv, zeix ninh mbuo 400 hnyangx. Mv baac yie oix dingc hoic ninh mbuo zoux nouh wuov deix guoqv nyei zuiz. Zuov meih nyei fun-faqv cuotv wuov norm guoqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv oix dorh zinh zoih camv nyei cuotv. Meih ganh aeqv, oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv baengh orn nyei guei seix zaangc jienv. Ziouv jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh gorngv nqa'haav hingv ninh nyei zeiv-fun oix buangh haaix nyungc sic, cuotv liuz mingh yiem ganh norm guoqv, yiem wuov guoqv zoux mienh nyei nouh buangv 400 hnyangx. Liuz Ziouv aengx oix dorh ninh mbuo cuotv. Ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo oix duqv ndo waac jiem nyaanh fai ga'naaiv dorh jienv mingh camv nyei. Jiex liuz biei doic mienh nor, meih nyei fun-faqv cingx daaih duqv nzuonx daaih yiem naaiv, aengx dorh nqaang daaih yiem norm deic-bung. Weic zuqc Ziouv gorngv Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz maiv gaengh buangv soux mouc, dongh ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx nyei guoqv zaangc maaih ganh norm fingx, ganh nyungc janx yiem jienv ndaangc nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo nyei zuiz haaix jangx mv gaengh taux dorngx. Ziouv za'gengh se nyaangc jienv wuov nyungc wuov. Ziouv caux Apc^laam gorngv waac camv nyei, gorngv taux ninh ganh laengz ziangx yietc zungv waac ninh ganh laengz bun Apc^laam nzengc. Wuov norm deic-bung ninh daaih jiu bun Apc^laam nyei zeiv-fun. Nqa'haav hingv meih mbuo nyei zeiv-fun oix nzuonx daaih aengx yiem norm dorngx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo lomh nzoih Giduc nyei mienh yietc zungv a'hneiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic zuqc ninh dongh zeix zuangx maanc muoz yaac dongh zeix mbuo nyei orv sin ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh gengh maaih zien hnamv, ninh oix bun mienh yietc zungv duqv jouh. Maaih fungx zoux nduqc dauh ndoqc Dorn hnangv, yaac zuqc fungx njiec daaih tengx mbuo nzaaux zuiz. Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax buo hnoi banh nangh nzuonx mingh tin-dorngh. Dingc mbenc torngv zuov jienv oix zipv mbuo dongh sienx kaux taux ninh wuov deix naamh nyouz. Yesu oix mbuo zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh dauh dauh zuqc haiz. Jiu liuz sienx kaux ninh wuov deix mienh ziouc oix bun ninh duqv yietc liuz ziangh maengc. Yesu gorngv, Yie se zien leiz yaac dongh zien jauv aengx caux ziangh maengc. Cuotv liuz yie mv maaih ganh diuh jauv haih bun meih mingh taux yietc liuz nyei biauv. Yesu oix mbuo zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh dauh dauh zuqc haiz. Jiu liuz sienx kaux ninh wuov deix mienh ziouc oix bun ninh duqv yietc liuz ziangh maengc. Yesu gorngv, Yie se zien leiz yaac dongh zien jauv aengx caux ziangh maengc. Cuotv liuz yie mv maaih ganh diuh jauv haih bun meih mingh taux yietc liuz nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh mbuo buatc gorngv Ging-Sou maaih laengz nyei waac camv nyei zeiz nyei saah. Da'faanh Ging-Sou gorngv laengz nyei waac gorngv heuc mbuo mv zuqc gamh nziex, ninh oix tengx mbuo, ninh oix beu mbuo, ninh oix bun mbuo haih jiex duqv ndau waac haih daic nyei mbaengx-kuotv fai dongh linh. Ninh oix tengx mbuo, mv gunv maaih haaix nyungc wuon-baengc daaih, ga'hlen nyei mienh lomh mv lomh nyei benx fai ndortv, mv baac meih mbuo mv benx haaix nyungc. Fai Ziouv gorngv, mbuo bungx hnyouv yie, mbuo mv buatc jiex yie, mv baac mbuo sienx yie, mbuo ziouc duqv njien-youh. Yietc zungv se benx laengz ngaengc waac nyei waac hnangv. Ziouv ganh laengz bun cing gorngv Ziouv ganh zoux, ninh mv zeiz mangc mbuo zoux. Se gorngv ninh kungx mangc mbuo nor, mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc zoux dorngc sic, maaih ziangh hoc mbuo bungx namx bungx lorz, maaih ziangh hoc mbuo zungv la'kuqv ninh mi'aqv. Mv baac ninh maiv la'kuqv mbuo. Hnangv jiex daaih gorngv jiex nyei oc gorngv, se gorngv mbuo caux fu'jueiv nanv buoz naaic, mbuo oix bun nanv duqv wuonv, yaac mv bungx ndortv, yaac mv haih bungx ndutv nor, domh mienh oix zuqc nanv jienv fu'jueiv nyei buoz, weic zuqc fu'jueiv buoz faix, buoz mv gaengh maaih qaqv. Ninh nanv mbuo naaic ninh nanv duqv lauh. Aav dangh yietv kouv deix, maaih haaix nyungc daaih nduov zuqc deix ninh, ninh ziouc haih bungx guangc mbuo nyei buoz liuz mingh lorz ganh nyungc mi'aqv. Mv baac se gorngv domh mienh nanv jienv fu'jueiv nyei buoz, mbuo maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo nanv jienv ninh buoz mbuo mv bungx guangc. Haaix nyungc daaih nzemx bieqc, haaix nyungc daaih nduov mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv nyei gorngv fu'jueiv naaic mbuo bungx guangc mv duqv. Longc ciouv hnangv haaix nor yaac baac, ndongc haaix jienv nyei sic yaac baac, mbuo maiv guangc fu'jueiv nyei buoz. Se dongh naaiv, Tin-Hungh ganh laengz ngaengc waac. Ninh laengz duqv camv nzunc haic aqv, mv baac Apc^laam corc maiv gaengh sienx. Ninh kungx gaav laaic zoux gorngv Ziouv oix bun ninh nyei bou, dongh waac yiem ninh nyei biauv cuotv seix daaih wuov deix siang-fu'jueiv, maaih dauh yiem ninh nyei biauv cuotv seix daaih yaac ziangh horngh, yaac duqv qaqv, yaac maaih lamh longc. Ninh gaav laaic zoux m'dauh oix nzipc ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Ziouv mengh mengh nyei gorngv duqv cing nyei mbuox ninh, mv zeiz oc. Oix nzipc meih jaa-dingh jaa-ndiev se mv zeiz m'dauh. Apc^laam gaav laaic zoux gorngv, Zeiz aqv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih nyei bou, E^li^ye^se, maiv duqv nzipc meih nyei jaa-dingh lorqc. Meih ganh nyei cien dorn oix duqv nzipc. Weic naaiv Ziouv gorngv duqv mengh nyei mbuox Apc^laam. Apc^laam mv haih sienx weic zuqc ninh ganh yaac gox, ninh m'sieqv dorn yaac gox aqv. Mbuo mienh gox mienh hnangv deix nor haih maaih gu'nguaaz? Mbuo lunx nyei ziangh hoc longc daaih zungv haih maaih, ndongc naaiv gox hnangv haaix nor haih maaih? Mv baac Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo mienh nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo mienh gorngv zaih maanc aqv, zoux mv hingh aqv, gaanv maiv hingh aqv. Dongh mbuo gorngv gaanv maiv hingh nyei ziangh hoc se dongh Ziouv jangx-jangx oix jiez gorn nyei ziangh hoc. Se gorngv Ziouv horpc hnyouv, Ziouv dingc ziangx ziangh hoc mv maaih haaix nyungc dongh waac zaih maanc jiex ndaangc. Ziouv daaih nyei ziangh hoc se horpc aqv. Nyungc baav sic mbuo gaav laaic zoux zaih jiex ndaangc, mv baac Ziouv buatc mv zaih. Naaiv se horpc haic aqv. Ninh cingx daaih bun nyungc ziangh hoc mbuo. Nyungc baav ga'naaiv bun nziouv daaih, mbuo mv buatc Tin-Hungh. Bun mbuo duqv siepv jiex ndaangc, mbuo yaac mv buatc ninh jaaix. Mbuo oix longc nyei haaix nyungc mbuo ziouc liemh zeih duqv, mbuo yaac mv buatc Ziouv nyei en. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Taux ziangh hoc Ziouv ganh daaih aengx gorngv nzunc mbuox Apc^laam gorngv, Meih ganh nyei cien dorn oix duqv nzipc meih jaa-dingh jaa-ndiev. Mv zeiz daan meih cien dorn hnangv, ninh aengx gorngv taux nqa'haav hingv meih nyei fun-faqv oix buangv nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Liuz meih nyei zeiv-fun oix zuqc mingh yiem ganh norm dorngx, yiem taux 400 hnyangx liuz aengx daaux nqaang nzuonx daaih yiem norm guoqv. Jaa-ndaangc mbuox nzengc ninh mi'aqv. Mv gunv Apc^laam mv maaih maengc ziangh taux ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv nyei seix zeiv, mv baac yiem ninh nyei dorn nyei seix zeiv ninh corc ziangh jienv, ninh yiem jienv. Norm hoc ninh buatc nyei mv baac ganh nyungc, mv baac Ziouv gorngv nyei se benx nqa'haav hingv, dongh waac maiv gaengh cuotv nyei sic. Ih zanc maiv gaengh taux mv baac Ziouv mbuox ndaangc mi'aqv. Hnangv mbuo mienh nor gorngv daaih mv nangc cing-cov mv baac sienx mi'aqv nyungc wuov. Yie haiz jangx taux ziex dauh mienh gorngv ninh mbuo nyei ong-gux, ninh mbuo nyei domh mienh, zinh ndaangc sienx naaic sou nzaangc yaac mv hiuv, yaac maiv mienh njaaux, maiv mienh dorh, yaac mv maaih mienh dorh mbuo zoux leiz-baaix, dorh njaaux Ging-Sou mbuo. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv za'gengh zien oix zuqc hnangv haaix nor sienx. Mv baac yietc biauv mienh naaic muangx jienv zoux bieiv wuov dauh, da'faanh zoux diex wuov dauh gorngv sienx, yietc biauv mienh laengz ndoqv m'nqorngv njipv m'zing gan jienv sienx mi'aqv. Liuz mv hiuv duqv gorngv za'gengh duqv njoux nyei fai, fai mv duqv njoux mbuo mv hiuv. Mv baac da'faanh mbuo maaih hnyouv zipv, mbuo mv hiuv nzengc, mv baac mbuo laengz sienx, sienx liuz mbuo yaac mv cuotv. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv nduov mbuo, hnangv haaix nor baeng mbuo, dorh ziex nyungc daaih zoux bun mbuo haih hungh huotv nyei, mv baac mbuo maiv zoux, mbuo corc yiem jienv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh Ziouv gorngv se caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Mv bieqc hnyouv nzengc, mv hiuv nzengc nyungc-nyungc mv baac sienx nyei, dongh nyungc mienh se benx caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh. Ziouv funx gorngv ninh benx kuv mienh mi'aqv. Apc^laam se yiem norm dorngx. Ging-Sou gorngv taux Apc^laam sienx Ziouv weic ninh sienx, Ziouv funx Apc^laam caux ninh horpc hnyouv. Yiem norm dorngx dongh waac Yiutai Mienh funx gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv se benx kuv mienh, benx caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh. Ninh mbuo nanv jienv joux waac, nanv jienv norm dorngx, zoux bun ninh mbuo taaih Apc^laam ong. Apc^laam se benx yietc dauh Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh waac hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Ziouv heuc ninh cuotv daaih, ninh yaac cuotv daaih. Cuotv daaih mingh haaix yaac mv hiuv, mv baac Ziouv dorh ninh mingh haaix ninh ziouc mingh wuov. Biauv yaac mv maaih, mingh taux haaix yaac corng ninh nyei ndopv-liuh. Yiem dangh, dangh Ziouv gorngv oix zuqc aengx mingh aqv, ninh daaih zuqc aengx caeqv ninh nyei ndopv-liuh daaih aengx ndaam jienv mingh. Yaac mv zeiz gorngv daan ninh ganh, liemh mienh, liemh saeng-kuv, liemh zinh zoih nyungc-nyungc oix zuqc bienh nzengc. Ninh dorh jienv mingh hnangv naaic suiv gan jienv Ziouv nyei waac mingh. Ziouv gorngv mbuox ninh gorngv, jiez gorn oix daaih, Ziouv gorngv, lungh ndiev maanc mienh oix weic meih duqv fuqv. Ziouv oix ceix fuqv ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Ih zanc daaih taux naaiv yaac mv gaengh buatc maaih fu'jueiv, mv baac ninh corc se sienx nyei. Ziouv cingx daaih funx gorngv Apc^laam caux ninh benx horpc hnyouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, nyungc baav sic mbuo baamh mienh mv haih hiuv nzengc lorqc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv da'maaih mbuoqc naaiv hnangv, mbuo nyei nqorngv-famv yaac da'maaih mbuoqc naaiv hnangv. Mbuo mv haih hiuv nzengc nyungc-nyungc zeiz nyei saah. Hnangv ndau mbuo nyanc nqorngv mun ndie ni, mbuo mv haih gorngv oix zuqc mingh mangc gaax nqorngv mun ndie gu'nyuoz maaih haaix nyungc ndie, yietc nyungc maaih mbu'ziex, maaih mbu'ziex, mbuo cingx daaih nyanc zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor funx nor, mbuo nqorngv mun mbuo yaac mv nyanc ndie, mbuo buoz-zaux ham mbuo mv nyanc ndie, weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv ndie gu'nyuoz maaih haaix nyungc. Mv baac mbuo dauh dauh mienh nqorngv mun mbuo daaih lorz nqorngv mun ndie nyanc, mbuo yaac mv mingh naaic gorngv gu'nyuoz naaiv ninh maaih haaix nyungc mbu'ziex, naaiv yietc zungv nyei hnyouv dauh maaih mbu'ziex, mbuo mv hnangv nor funx, mbuo cingx daaih nyanc jienv mingh, liuz ninh yaac haih tengx zorc mbuo. Fih hnangv nyei, Ziouv mbuo hiuv ninh mv nzengc, hiuv maiv toux, mv zeiz nyungc-nyungc oix zuqc hiuv taux nzengc, mv baac mbuo sienx ninh, mbuo daaih sienx aqv. Mbuo sienx ninh gorngv nyei waac. Ziouv gorngv nyei waac caux mienh gorngv nyei waac mbuo zuqc bun taux cing, oix zuqc sienx taux horpc. Da'faanh Ziouv gorngv duqv, mienh gorngv mv duqv lorqc, mv siau, meih ganh zuqc ginv gorngv meih muangx haaix dauh nyei waac. Da'faanh Ziouv gorngv duqv, ninh daaih duqv aqv. Mv baac oix zuqc duqv ei ninh nyei ziangh hoc, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv. Ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo haih beqv Ziouv nyei. Nzunc baav mbuo oix beqv ninh siepv, nzunc baav mbuo oix mbuox ninh ngaih. Naaiv se mbuo mienh. Mbuo mienh naaic maiv haih gorngv dingc orqc. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic, aav dangh ciouv, aav dangh longx, dangh oix, dangh mv oix, aav dangh nyiemv, aav dangh jatv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mv baac Ziouv ninh hiuv duqv mbuo yietc laanh yietc laanh mienh se hnangv haaix nor. Ninh hiuv nzengc, hiuv toux taux mbuo gu'nyuoz nyei hnyouv. Ninh hiuv duqv Apc^laam nyei maengc, hiuv duqv Apc^laam nyei hnyouv. Ninh se daaih bungx hnyouv nyei heuc ninh cuotv daaih, liuz laengz ziangx ngaengc waac. Laengz nyei ziangh hoc se mv zeiz laaix Apc^laam laengz, laaix Apc^laam sienx, liuz laaix ninh ganh nyei hnamv, ninh ganh nyei korv-lienh, ninh cingx daaih haih bungx hnyouv liuz laengz naaiv deix waac bun Apc^laam. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.